Hello guys, कोई आया नहीं लाइव में। चलो पहले लाइव में सबको ज्वाइन कर लेने दे, उसके बाद बात करते हैं। जिंग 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 जिंग। ये पुराने दूध में मिक्स करके दूध को बंद कर दूँ, थोड़ा सा ही उसको डाल दूँ। फेंक दे फिर। क्यों फेंकना? पुराना दूध थोड़ा बोल रही है ना, तो पहले पुराना दूध को गर्म कर ले, खराब है क्या अच्छा है क्या पहले देख ले, फिर मिक्स करने के बाद फिर अच्छा दूध भी खराब हो जाएगा फिर। ये अच्छा ही है, ठंडा का मौसम है। अरे अच्छा है वो, फिर भी उसको गर्म कर ले। ये तो कोई सेंस नहीं बनता, तो नया बर्तन में बॉईल करना होगा। क्यों? उसमें गर्म में फिर मैं मिला दूँ। हाँ। Ama, ang dudh nwngnai. Mai chamani ok pungya da? Mai chaphuru le ang mai tei chaliya ni sabra sa, अरे जबरदस्ती खिलाया मैंने इसको खाना। जब दूसरा लोग खाते हैं तब क्यों आती है? रो रही थी, इधर मैं लाइव में हूँ। वो बंद कर, बंद कर पागल। क्योंकि इसको खाने का मन कर, मैं खाए जा रही हूँ। हेलो गाइस, अभी तक कोई भी नहीं आया, 2 बज गए, I mean 2 minute हो गए, अभी तक कोई भी नहीं आया लाइव में। लाइव को एंड कर दूँ क्या, या फिर वेट करूँ? और थोड़ा वेट करती हूँ मैं अपने सब्सक्राइबर्स लोगों का, I mean मेरा यूट्यूब फैमिली लोगों का। Let's wait. फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि मैं ऐसी रेडी क्यों हूँ, किस लिए हूँ। और एक जन है वो पता नहीं कौन है, मेरी बहन तो नहीं है, यानी कि मेरा कोई फैमिली मेम्बर तो नहीं है। आजकल तो मेरे फैमिली मेम्बर्स लोग भी मेरे, मतलब, उनके पास भी मेरा नोटिफिकेशन जा रहा है लाइव का। शीला तो, वो तो बाहर है। पापा भी जा रहे हैं ना, पापा के पास भी जाते हैं आजकल। सो गाइस, मेरा न्यू, क्या बोलते हैं उसको, ब्रेसलेट, यस, कैसा है? चलो, लाइव में सबको आ जाने दो, उसके बाद सबको दिखाऊंगी। मुझे तो अच्छे लग रहे हैं, पर कोई आ क्यों नहीं रहा है यार? Feeling boring, bore हो रही हूँ मैं। आँखों में बसे हो तुम, तुम्हें दिल में छिपा लूंगी, जब चाहूँ तुम्हें देखूं, आईना बना लूंगी। हाँ। दूध बना के दूँ इसको? Nungna dudh? Are you sure? You want to drink? Really? पिएगी बोला। खाना खाते वक्त क्या मुंह बनाती है? फिर उसको उसी को भूख लगता है। वैसे तो नहीं खिलाना चाहिए इसको। खाना नहीं खाएगी। जब लोग खाना खाएगा तब उसको मन करेगा। इसको मत खिला। मेरा वेट कर। मैं 3:30 बजे आऊँ, 4 बजे आऊँ, तभी खाए। मत खिला इसको। कोई बात ही नहीं कर रहा यार, पर लाइक किसी ने दे दिया है। Thanks for the like. Okay, अभी अचानक से पाँच जन आए हैं। ओके, पर कोई बात नहीं कर रहा है। क्या हुआ है सबको? बात ही नहीं कर रही है। रुक जाओ, रुक जाओ, आइए। हाँ। ओ, अचानक से 2 हो गए। पागल, तूने पागल। पागल, पागल है फिरते। तेरे लिए रे। सो गाइस, मेरा व्लॉग देखा क्या आप लोगों ने? ओ, 0 हो गया। ओहो, अभी अचानक से 5 हुआ था, 5 से डायरेक्ट 2, 2 से डायरेक्ट 0, अभी फिर से 1 हो गया। ओ my God, कोई नहीं आ रहा है लाइव में, कोई नहीं। 0, 0 अंडा, 0 अंडा। 0, 0 ही मिलेगा। 0 अंडा मिलेगा तुमको, 0। मैं बहुत गलत टाइम पे आती हूँ। गलत टाइम पे, गलत टाइम पे आ। ये गलत टाइम पे मैं आती। ये क्या हो रहा है? क्या निकल रहा है? So guys, live करते हुए ये पूरे face, eyes, nose, ये तो है, ये तो पीछे, ये डोनट्स और आइसक्रीम, ये सब पकड़ेंगे। Pinky Debbarma, good afternoon, Pinky. Hello. आज तो कोई भी लाइव में है ही नहीं, कोई कमेंट नहीं कर रहा है, कोई बात ही नहीं कर रहा है। मैं गलत टाइम पे आई हूँ शायद। और गाइस, ओ, Mwnai Kwrak, yes, hi Mwnai, Gundi like too, okay, hello, hello, ang Gundi ya ble, I'm not Gundi. But ani kok samani style bai amtwi nangjakna haiya da, norok amtwi nangjakna. But ani khorang no amtwi ang tamo khainai. Ang ani khorang no le kwtwi khaimaya ble. Dipor bla a bagwi borok kwrwi. I Pinky amo no ang khai o time o mang free wngo. Ang khai, mane diporo le thuo ang, kintu thuna swkang ang ihi live phaio ta. But kunungya tabuk kwrwi hwnkhe naigana tini sarik rogo phano naigana. Sarigo ba horo live phainani ang try khaino. Okay, horo hwnkhe onek borok bango. So guys, norok ani vlog da nukha tinini, tini ang vlog upload khaimani. जिन जिन्होंने देखा नहीं है, please go and check it out और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Okay guys. Dipor bla, hai no sao mwnai. Acha, okay. Don't mind mwnai. Okay, okay, kunu wngya. Abo nono hamjakma se mwnai. Acha, hamjagwi dano gundi rwng. Okay, okay. Hwnkhe le kunu wngya. Ang bhabe kha ano kubui kubui dano gundi rwngwi tongkha hinwi. Ani khorangni bagwi. Ang ani khorangno tamo khainai. Johnson Debbarma bai nwng Hindi mano, chwng joto sai mano. Hai phano chwng oro joto Debbarma mang se bujikha. Ao kintu Hindi hwnkhe ba jotono bujibo, a bagwino waisa wuisu hwnkhe phatarni borok rok bo phai bwla, hwnkhe borok sao Hindi sadi hwnwi, a bagwi ang Hindi bo sao, Kokborok bo sao. Norok le Kokborok bo bujibo, norok le Hindi bo buji bwle, a bagwino both language is wngkha comfortable na. I mwnai, i, i. So guys, और बोलो, कैसे हो सब लोग? Twi nwngde, twi nwngde, dud nwngde. Kokborok sadi, oino Kokborok bujiya. Phai, aphuru sadi, bujikha bai. Kokborok sadi, oino Kokborok bujiya. Acha, acha. Phai, aphuru sadi, bujikha bai. Okay, okay, Johnson Debbarma. Ang saya da, oro Kokborok swijak hwnwi, ang saya da. Ah, so funny. Do nwngde khai dud ako. चेंज मत कर। ये लो। दे। अच्छा नहीं लग रहा ये। Khwna mwnai borok rok bai tong bejal se. Khwna. सुंदर लग रहा है कलर। हाँ, ये अच्छा लग रहा है ना, थोड़ा बहुत अच्छा। Mwnai borok rok bai tongnani bejal, i amono. Oino Kokborok bujiya phai phru sadi ta hindi. Okay, okay, Johnson. ये अच्छा नहीं है, वही पहले वाला दे। इतना चेंज मत कर। मजा आ रहा है। ये कोई वो नहीं है, दे दे। ये खराब हो जाएगा, वैसे इतना हल्का वाला वो है, दे। Khwnadi swima se. Khwnadi swima se. लिखा था swima se. O, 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 acha, khwnadi. Khwnadi mwnai borok rok bai tong bejal. Acha, acha. So guys, ihi ani kwtal bracelet. Bahai wngjakha? Norok bahai wngjakha? Tiprasa rokni bagwi very important Kokborok, okay sister. Dekho Johnson, Kokborok le nijini mother tongue. Obviously chwng amono chwng respect rwo. Okay, hwnkhe omo chini, mane chwng omo ma sanai no amo ang sai mano. Okay, aswk phwrwngna nangya. But Hindi bo national language. National language Hindi bo. Hwnkhe Hindi sakai bo tamo problem, Kokborok saka hwnkhe bo kunu problem ya. Hwnkhe kwnwi language no nwng use khai mano. Amswk kunu wngkokya. Mane urgent, mane हम क्या बोलते हैं उसको? Mandatory. Ha, aswk amtwi kunu mandatory ya ki nwng Kokborok no ma sanai. Ani bukhuk ang Hindi bo sana muchungo, Kokborok bo sana muchungo, hwnkhe kunu wngya amo, amswk mane wngko ta wngko di. Khwna swijago. Khwna swijago. Nice mwnai. ऐसा लग रहा है कौन सा ग्रुप में बैठी है। ना, ये अच्छा नहीं लग रहा है। मुझे अच्छा लग रहा है कलर। मुझे रेड ही अच्छा लग रहा है। छी। यही था क्या थोड़ी देर पहले? हाँ, अच्छा नहीं लग रहा। हाँ, अच्छा नहीं लग रहा है अभी। पागल। चेंज कर दो। बात करने का स्टाइल का देखो, पागल वागल क्या क्या यूज करती है मेरी बहन। ये सुंदर लग रहा है। Use khaidi, nono Hindi kok ta sadi hwnya ble kapal, bai Kokborok bujiya borok phai phuru sadi ta. Are jotono oro Kokborok mangno tabuk saimano, but ang Hindi bo sana muchungo, Kokborok bo sana muchungo. Hwnkhe tamni nwng kok bujiya, Johnson? Tabuk ang ihi Kokborok bo sai tongo and Hindi bo sai tongo. Hwnkhe tamo wngkha ba? Hwnkhe ang kwnwi language no sanai, okay? Hindi bo sanai, Kokborok bo sanai. हाँ, ये कलर अच्छा है पीछे का। देख कितना अच्छा लग रहा है। Norok hai borok no bujirwi man galak ang bai jani jani life. Norok hai borok, bwntwi hai borok tai tongbai oro sido. Okay, okay, bye bye. Negative, negative je amtwi spread khainai rok life o tongkha hwnkhe negative nongo. Bye. Bye, Johnson. Johnson. Johnson, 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 Johnson. Ani paru, ani jalu, ani khikro pui. ये क्या है? आँखों में बसे हो तुम, तो मैं दिल में छिपा लूंगी, जब चाहूं तुम्हें देखूं। Ang TikTok khainai. muchungo hwnma bujiya da? Sabo muchungo, tamo muchung? ये ऐसा क्यों है? ये इलाज चलती है ना, इसलिए। Badung Jamatia, bai nwng jhumka kan khe belai cute wngo. Jhumka da? Acha, omo hwnkhe jhumka, omo khe earring se. Okay, thank you so much, Badung. Kanano. Sui. Welcome, bye. So guys, norok tinini ani vlog da nukha? Tini vlog upload khaimani ang phungni time, phungni time ono khaimani. Hai re, abo kunu negative khai maya ble, chwng le oro joto Kokborok sanai mang se, hwnkhe ba Kokborok sadi, tamoni Hindi kok bai sa ba, eke bo nono oro Hindi bai kok da sa ba, bui Hindi kok sa phai phru nwng. Abono hi je, mane je comment khainai rok bai le ang Kokborok bai no sai tong ble kok. Mane Kokborok bai no kok sai tong ble ang. Ang le Hindi bai kok saya ble norok bai. Kokborok ka comment. Ang oro saichung saichung se kisa Hindi bai kok sao, but norok bai je communicate khai phuru hwnkhe norok bai Kokborok bai no sao ble ang. Gudung, light gana tang de, mokol wngko wngo. भाई के नारा से गाना वो थंगसा। मेरा ही आँख खराब हो जाता है। लाइट में पूरा देखते देखते आँख पूरा दर्द हो जाता है। मेरे भी। Hwnkhe, ta thang de, light gana. अरे, ये बार बार वो क्यों हो रहा है? चेंज क्यों हो रहा है? लाइट चला गया। ओ, चला जाने की वजह से। Norok John bai salaimani kok sao. Acha, acha. O, o. Acha, kunu wngya ang bono reply rwino tongo. Johnson ba thanani kok hwnmani bo thaja thangya ko. Bo orono wngko khai tongo, comment khai tongo. Okay, Badung Hindi sakhe tamo wngkha ba aswk chajak kunu wngya bai Hindi sade. Abono Badung Jamatia. Abono ang actually norok bai le Hindi bai kok saya, but norok bai le ang Kokborok bai no communicate khai tongo, haiya diba. Hwnkhe kun phano kok sadi, norok Bangla kok saphuru hwnkhe ang mana da khaiba. Actually ang khai do Bengali maya. Ang cherai phaisini simi, mane, cherai phaisini simi no chwng phataro mang tongwi tongwi, mane phataro mane him Odisha, Arunachal Pradesh, babuni posting wngma jaga o. Aro tongwi tongwi no ang Bangla kok se maliya. Ang tabuk hi, wngko je auto chaloknai rok bo, borok bai bo ang wngko ahino kisa misa se sao. Ekhene lamai diyen ang je mane main main wngko amo simi ang swrwngwi nakha. Tamni hwnkhe chini Tripura o bo bisi bak wngko mangse, wansa rok mangse, hwnkhe nwng le borok bai mane Hindi bo aswk comfortable khe sai maya, hwnkhe wansa bai no kisa misa le sana nangnai ble, hwnkhe kisa misa ang swrwngwi nakha. Bisi belai no kolok kok sana nangkha hwnkhe aphuru khe ang Hindi no sao. Ang khai wngko maya, mane wansa kok maya. Hwnkhe amswk je o bo Johnson bo je life o mane ani parents bo aswk life o restriction riya na. Omo ta sadi, omo sadi. Are joto nino nijini life tongo, norok wngko khai wngko choli di. Ang kunu negative naya Johnson nini kokno bo. Do, ang positive way no nono sai tongo. Kunu wngya, kunu phano language use khaidi, chini borok bai borok simi kaham wngwi tonglaidi, keboni hamya ta wansukdi, hamya kok ta sadi, buini bagwi aswk jealous, amswk amtwi ta tongdi, bas amswk bai no wngko wngo. Mwtai bo nai tongo hai diba. Buini bagwi hamya wansukha hwnkhe nijini bo hamya wngo. A bagwi no buini bagwi hamya ta wansukdi, nijini bagwi bo hamya ta wansukdi, buini bagwi bo hamya ta wansukdi. मैं तो अभी यहाँ पे भक्ति दानी देना शुरू कर रही हूँ। भक्ति दानी दे दी। मैडम बना। Abhi Tripura, okay. ओके, मुझे 12 जन लोग देख रहे हैं और 12 जन लोग मुझे सुन रहे हैं। पता नहीं आप लोगों को मेरा बात कैसा लग रहा है, पता नहीं, पर ठीक है, जो भी है वही। हाँ। पता नहीं कहाँ, इस तरह वीडियो देख के ऐसा लग रहा कहाँ बैठ के बना रही, पता नहीं वीडियो, वो लाइव। फूल, पत्ते, रंग। नदरम रियांग, हेलो दीदी, वेलकम। आप कैसे हैं? खाना खाया है क्या दीदी? आपको थोड़ा पूछेंगे तो बात सकता है। अभी आप क्या करती हैं दीदी? हे भगवान। ठीक है, मैं आपका बात समझ गई। जैसे कि आप रियांग हो ना, मतलब देबबर्मा। तो ang tamo khai tong, ये पूछा क्या? खाना खाया है? ओ, खाना मैंने, ang chai paikha, phungni chai paikha, phungo ang dal bai, क्या था वो वाला सब्जी? Dal bai muitu bubar, muitu bubar ni ahaino gudok hai songwi rwmani, amo bai no chakha. Tai आप क्या करती है? Ang kunu khaya, I am a housewife. Amswkno, I am a housewife. Kaijakna swkang ang teacher tongmani. इसलिए थोड़ा सा टीचर का क्वालिटी अभी भी बाकी है। छन छन, छन छन हो रहा है मेरा वो bracelet. Badung, sister, you spoke the truth. Okay, hambai, hambai. Hello, di, which from? Which from मतलब, where are you from? I am from Tripura. Handsome, handsome Daimari. And what about you? Handsome Daimari. अच्छा, दाइमारी मतलब यहाँ से है ना शायद? आसाम, कोकराझर से है शायद। कोकराझर नहीं, वो कहीं से भी हो सकता है। हेलो दीदी, सब्जी का नाम हिंदी से बोलेंगे तो अच्छा होगा दीदी। नदरम रियांग, मैंने दाल से खाया है। दाल और muitu bubar को क्या बोलते हैं, I don't know. वो जो येलो येलो होता है ना, पानी में जो उगता है, उसका नाम मुझे नहीं मालूम। जाएगा तब ये लैंग्वेज नहीं, हिंदी से बात करो दीदी, हिंदी से बात करेगा तो अच्छा होगा, ठीक है दीदी? हाँ, मैंने बोल दिया है, छोटा भाई मेरा, नदरम रियांग। Yes, I am from Assam, Udalguri, but I am Bodo people. हाँ, यहाँ पर हैं बहुत सारे ऐसे दाइमारी वो टाइटल के लोग, इसलिए मुझे मालूम चला। और हम अभी करेंटली, kola, bukhuk hui de, nini bukhuk nangjak. करेंटली अभी हम यहाँ पे कोकराझर में ही हैं। Good afternoon, joto ani khapang ni mare kiching song no tei ani Tripurasa rangchak jadu song no bo tei tamo khai tong bai sa gadi puila. Tamo khai tong sabai gra di jotono je oro present tongnai rok. Ang le norok bai kok sai tongo. Like done. Okay, Albert, thank you. Okay, okay, didi. Okay, okay. इतना सारा okay, okay. Where is your wife? Wife? Where is your wife? What is this, man? मैं ही तो wife हूँ। If I ask, you can tell me, is she at home right now, didi? नहीं, नहीं। Nadram Riang, currently I'm in Kokrajhar, Assam. Okay. You are looking beautiful, sister-in-law. Okay, thank you so much. उसको क्या बोलते हैं? हमारे लैंग्वेज में तो खुलुमका बोलते हैं। यहाँ पे बोडो में क्या बोलते हैं? खुलुम्बाई। खुलुम्बाई बोलने के लिए इतना बड़ा आवाज निकाला मेरे बहन ने। सब याद आ रहे हैं मेरे को। खुलुम्बाई। क्या बोलते हैं? Thank you, handsome Daimari. Albert, nwng bo sadi ta, tamo khai? Ihi, norok bai kok sai tongo. Amswk no ta. Tai jotono tini ani wngko da naibaikha, ani wngko vlog. कोई कमेंट ही नहीं कर रहा है यार, so अभी अभी मैंने वो ख़त्म किया है, थोड़ा शॉर्ट वीडियो बनाया, इसलिए मैं रेडी हूँ, वरना तो मैं रेडी नहीं होती हूँ कभी भी। Yes, khulumbai, correct. You know Boro language? नहीं, नहीं, नहीं आता है। बस जो हमारा लैंग्वेज से जो सिमिलर है ना, कोकबोरोक लैंग्वेज से जो सिमिलर है, बस वो ही आता है। जैसे कि twi, हम लोग twi बोलते हैं ना पानी को, तो आप लोग dwi बोलते हैं बोडो लैंग्वेज में, dwi। फिर वो सब क्या बोलते हैं, स्नेक को chibuk, आप लोग jibuk बोलते हो। तो ये सब जो हमारे जो कोकबोरोक लैंग्वेज से जो सिमिलर है ना, बस मुझे वही वही आता है। और khamplai, वो जो बैठने वाला जो सीट जो होता है ना बम्बू का, आप लोग भी khamplai बोलते हैं। तो वो सब जो सिमिलर वर्ड है, बस वही सब आता है। Bai, transition video khaidi please, Badung Jamatia. Okay, khaino. Okay. Hello didi, which place do you live in Assam? Tell me also didi, when will you go to Kotipura? Oh, Tripura. हाँ. Didi, if I ask, can you tell me? Yes, yes, you can ask anything, everything. तो फर्स्ट मैं यहाँ पे रह रही हूँ, कोकराझार में रह रही हूँ। त्रिपुरा कब जाऊँगी? मैं लास्ट ही त्रिपुरा में जाकर आई हूँ अगस्त में। अगस्त था क्या? ये जुलाई, हाँ, अगस्त, हाँ। August maso ang thangwi phaijak. जुलाई था, हाँ। तो जुलाई में मैं जाकर आके रखी हुई हूँ। Hingkai aswk bar bar thanani rang kwrwi. Hingkai abono tabuk direct, I think, next year, mane January rogo phano aphuru thangnai. Tabuk le tai thang manglak. Rang kwrwi. Albert ni naima le naikha, hai phano comment le khaijakliya ta, ang video o comment khaina tamo swk pok sido. Ani yak kisa kobor se, kunu wngya. Albert Nadaram, hello दीदी, आपको आसाम में कौन सा जगह रहते हैं? कोकराझार, बोल तो रही हूँ, कोकराझार में रहती हूँ मैं, आसाम कोकराझार। थोड़ा बता सकता है आप सबको, त्रिपुरा जाएंगे दीदी, थोड़ी खुशी का तो बता सकता है, मेरा को दीजिए आप, ठीक है? आपका कितना बच्चा है, थोड़ा बता। मेरा सिर्फ एक ही बच्चा है, बच्ची है, bwrwi. TPR Bijoy Official, boro si, boroni sa nwng? Ang Rajghat ni, ani kami Rajghat, tai tabuk ang yang Kokrajhar o se do. Tamo khai tong, ihi norok bai kok sai tongo. First time ang aswk ready wngwi phaijak, hwnkhe le always ani ahaino sipra pra khe phaio ang. Tini simi ang live ekdom mane naithok khe phaikha, mane pura ready wngwi. Handsome Daimari, look like your Arunachali. No, no, but I'm from Tripura. Albert, ako tini koita o live phaikha nwng bai? Tenge tenge? क्या ये tenge tenge क्या है? Ang live phaimani, I think, adha ghonta wngkhana. 2ta rogo phaimani wngna. Ang time naijakliya. Ani haino suddenly plan wngo live rok phainani. Jotono sudden. Ani kunu decided ya. Anytime kun phano wngwi mano. Ani mood haino change wngwi mano. Jiban Vlogs, nwng khe tamo job khai ba bachwi, khaisa bachwi? Ang kunu job khaya, Jiban, ang haino housewife, tai haino amswkno. Come to screen your baby. ये रहा मेरा baby. Gudung ya phela. ये रही। ऐसा जीभ मत निकालो gudung. Bwslai ta tikhlai di. Lachiwa. Oh, lachiwa, lachina nangya gudung. Okay, हो गया। मैं बच्ची को ज़्यादा लाइव में नहीं लेती हूँ। ओके, 14 जन देख रहे हैं अभी इस लाइव को। Welcome to my live. Bua se kwrwi kha bono. Bua bo achaya kho bini, permanent bua achaya kho do. 6 bosorok ni pore se bini bua omo je kaknai. Ihi, ta phunuk de. Omo achaya kho. मेरा छोटा बच्चा, मेरा प्यारा बच्चा। Tam swijak. Wow, very beautiful small baby. Thank you, thank you, Daimari, handsome Daimari. Yes. Naithok wngkha naisik. I love you. और बोलो guys. Tarom de. Tarom de. Thala bukuk sui de, bukuk sui de do. Gudung, bukuk sui de. Popio, mother daughter love. Thank you, Popio. Badung, bai kumui tam job khai. Bo bank o khaio, bank o. वो बैंक को थान। और like दे रहे हैं। Thanks, thanks for the like, जो भी दे रहा है। वो जो मैं दे रहे हैं, ये मेरे को। जो लोग नहीं देती है ना, ये बेड का ले। जो लोग नहीं देती है ना। थोड़ी देर में समझ नहीं आती क्या बोला। मुझे समझ में आ गया था उसका पहले ही। समझ नहीं आया, सुनाई नहीं दे रहा था, क्लियर नहीं था। हाँ। Light sitra. Light oro. Bon hate oro, oro sijak light sitra light. Or guys, tabuk le watwi wai onek din thanda khai khip kahai da. Sini oro khai tabuk phano, tini phano pura din udilangwi tabuk se watwi thago. Tabuk phano satung paya kho, onek kaham wngkha. Sini oro le Assam o hwnkhe red alert rijak, cyclone anytime phai manphu. Weather report amtwi phunugwi tongo. Ei, mokol nosto wngkha na, side tong de. Anytime cyclone phai mano. Aswk tungmani, aswk kobor hai khe tungkha. Pa, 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 pa. Tabuk se aram wng sio. Tai Tripura o khai tabuk bo da watwi wai tongkho na wngko wngkha. Satung da pakha. Kalai na ro, to. So guys, तो फिर क्या लाइव को मैं एंड कर लूँ? Yes. क्योंकि अभी कोई भी बात वात, कुछ कमेंट, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो लाइव को एंड कर देती हूँ। Yeah. I am bihik kwrwi. Done. Tam done, like, like done. Dipor kaham. Wow. Bwswk shortcut khai swikha D4. Dipor kaham. I nono bo dipor kaham. Oh ma. Bwswk shortcut rok swilaio na tabuk. Ang le Tabuk wngkha message rok bai kebo bai khailiya, kun phano saimaliya, bahai khe, bahai khe mane shortcut rok jotono pogwi thangbaikha tabuk ang. Priyajit Debbarma, hello, hello. Ha? Welcome to my live. Mai rok chakha, i mai chakha, phungo no mai chai paikha, dal bai. Norok khai tamo khai tongbai? You so cute. Thank you, Priyajit Debbarma. Thank you so much. Where are you from? Ihi, Rajghat ni, ani kami Rajghat. Ang khai kisa berainani tabuk. Oho, boro, boro berainai. Tabuk tei din bahai. Tripura o tabuk din bahai wngwi tong. Sini orle ta phano satung paya kho. Phungni simi watwi mang. Tabuk se thago watwi. I'm from Khumlung. Acha, acha. Ani dol bo tongo Khumlungo. Kaham no tabuk sak jora khai. Tabuk sak jora khai. Nwng boro tong ba, friend? Ang tabuk yang Kokrajhar o se, Kokrajhar, Assam, Assam. Manwi da pai di, jotono manwi da pai di. Thwi bachawi thwng de tabuk ya. Oh, okay. Game over. Okay, hwnkhe thangsinai norok. Okay, tata, tata. Ang bo thanai, tai kisa tongwi. Hai, buhuk sute sute tamni yang phai pai, thangde dati. Thangde buhuk sui da dati, dati. Dati buhuk sude. Misrum phainai cholo. Married da nwng? I, ang married, Priyajit. Nihe, ani chwrai. Nwng porina da rwngba? Swijagmo. Ke. Nwng pori maya? Oh. Hai omo sikor. Sikor. Yak bom tim di. Oh, yak omo. ABCD. Hai phano se sikli hai. Kaijakjak se ang. Ani chwrai bo tongo. Ani tamsa ani, ani ni, nini ni sade ani ni tamsa. Okay, saya nini kok. Nachu belai. Okay, okay, saya. Night rogo malainai. I abono tini ang naigana horo phainani no hwnwi tongo live, but kunu guarantee kwrwi. Phaiya phano wngwi mano, a bagwi no. Okay, malaiyeno horo phano. Bye bye. Tata. Priyajit Debbarma, aw. Hui rwde, hui rwde. Puwari bai. So guys, hwnkhe tamo live end khaisinai da? Malaiyeno olo hwnkhe. Tir hit guti Kokborok. Tamni mwnwi tongkha tir, tir hit Priyajit. Nono kokrok belai khwnatogo. Nini kokrok belai khwnatogo. Kubui da? Buile ani kok khana tokjakya. Tongra di. Okay, okay, Priyajit. O acha, tongra de, o acha, live o tongra de. O, okay, hwngkai. O tir hit gwnang, tamni mani tongkha, nono nukya balukha hwnwi, acha. Ang ba phai tong bwle daily no, miya simi ekdin gap dar khamu miya, se miya. Omo buini bepar. Buini bepar tamo haya da? Tamo buini bepar mane saboni? Amta khaidi. Ish, ahino watwi. Toni de, toni de dati. Na, ran gala kunu. Ang se hapjakya online. O, abono. Hingke tini nukha na bla no. Albert, ang khe kisa gundi ni khorang hai khwna ma hai tongo. O, Albert ni kok da sa, mane, omo rok no ani khorang no kisa borok wngko hwnwi sao. Belai no kotor khorang, ani khorang. Hingke abagwi no borok ano wngko hwnwi sao ta. So cute. Agini slai tini teibo naithok khai nukha. O, ang tini hi ready wngwi phaimani karon hwnkhe short video, short reel video khaina bagwi se phaimani ang. Hwnkhe ang kunu dino amtwi ready wngwi phaiya, kunu dino phaiya. Daily no sipra pra phaiya da. Bwkhanai rok bo khaljakya ang je live rok phaimani bwkhanai rok bo khaliya ang. Amswk khe mane. Nwng le naithok no. Acha, really kubui da. Hambai, hambai. Albert, gundi rok ba cute no ta na bai, haya da do sala. Acha, gundi rok cute wngo hai da. Ang saimaya. Tir hit, o nwng bo short film rok khayo hai da. Hi, short film ya, film ya, o je YouTube o je short phaiya da, amoni bagwi si. Mane haino Instagram reels, reel rok, amorok ni bagwi kisa ready wngmani ta. Nono nini tune rok belai no kaham. Kubui da? Na ani wngko da insult da khai tong nwng? Jiban Vlogs. Dara khai tam job khaisa bachwi. Bo bank o khaio, bank. Tirhit Guti. O Tirhit Guti ma bumung bo tamo amtwi rok. Mane nini channel o tamo tirni mang da? No, Priyajit. Acha, okay, okay. Hambai. Acha. Hwnkhe nini number rok na da nang? Daily, daily da nang? Nang kha hwnkhe ano bo sadi. Ang bo phanangnai. Oi bachwi nwng tamo swk naithok. Kubui da? Thank you. Albert, bai bo tamorok buji tong ra, buji twrwng hwno nini tune no insult khai maya ble nono ba. Tune no insult khai maya ble nono bo. Bujiliya kam khai. I naithok no. Acha, okay, hambai, hambai. Tirhit, tabuk khai rwjakliya videos rok, edit khaina time maya wngwi. O. Ani babu bo thwngo, tir. Ani babu ni khai. Tongthu, saliya kok. Nwng kok samani aswk naithok bwla. Norok tabuk joto no amtwi sai tongo, mane norok ahaino ani wngkok khai tongo. Chwng tabuk Vietnam thangwi, Vietnam thangwi tongo, Vietnam. Tamo sa? Nwng kok, nono husband Pintu da? Nini husband Pintu da? No, no, Pintu ya. Pintu ya, Pintu ya. Niji no sao, taisa niji no pokjago na. Abono. Phaio, ani tir number rok, acha. Saimaya. Amo ba, bahai khe phainai ba, amo le yang Shillongo se borok tir rwi tongo. Norokni yago bahai khe amo wngko mane sogwi number. O, nwng le naithok no. Acha. Ang khai nono job se khaio tonna hwnwi tongo bwla. Ihi, ihi, ang job khaya. Kaijakna swkang simi job khaikha, a pore wngkha ang yakarwi rwkha. Bai no tir common number rwdi thwngnai tho. Ihi, thwngya, thwngya ang. Ani babu se thwngo, ang thwngya. Babu ano daily no swngo, "Tamo imang nuk, tamo imang nuk?" hwnwi phone khai khai swngo ano. Ang thwngya. Ani nanu bo thwngo. Nanu, babu. Amo luck bo nango haiya da. Nangnani luck bo nango. Ani nanuni bo nango. Bo sini nogo phaikha hwnkhe bo thwngo ta aphuru. Thwngkha hwnkhe bo nangjago. A bagwi no bo thwi mang tongo, saida man norok. Phungo thwi bwchaui, bo taisa thwngo diporo, imang naina bagwi. Hwnkhe a pore bini a tir bai no number no match khaina bagwi bo thwi mang tongo. I taisa bati baisa tongkha sini oro. Ish. Amani agi le bwswk la, amani age le bwswk, ani amani da? Bai no tirkomo no, tam job khaiba, Jiban. Ang khai nono job se, oh, ang teacher, teacher. बाहर ही, वहाँ पे भीग रहा है वो। कहाँ रखूँ? कौन सा बाहर? इस्तांबुल में रखूँ क्या? इधर में भी तो फोल्ड करके रखना होगा तेरे को। तूने धोया क्यों? क्योंकि वो है ना सैटरडे संडे। ओ। सूखना होगा ना। तो इधर में वो कर ले, फोल्ड करके इधर सुखा दे। Pa, nono mankhai chakhamu, nwng tabuk sikla hwnkhe. Kwrwi hang. Ang booked wngjak, booked. Albert, hwnkhe nwng waisa swk sadi, saka, ang tini mohai mohai imang nugo hwnwi nini babu no bai. Ang sable babu no sao, ani imang ang sao, waisa waisa nukha hwnkhe. Daily le nukya imang bo, jephru nugo aphuru ang babu no sao. Nini mokol naithogo, acha, bui amtwi sabaio. Ani mokol naithogo hwnwi. Hambai. But o mokol kunu wngkha kwrwi chosma ma kano. Chosma bai se ani mokol choli tongo. Tir hit guti paikha. Tamo paikha? O tabukni wngkha da game paikha. First round da? Ihi first round ba ihi charta o se phaina. Priyajit, ha, ha, tamni mwnwi tongkha. Hwnkhe tir thwngma naidi nang nini imang. Thwngya, ang thwngya. Thwngkha hwnkhe rang bo thango, apore phaiya hwnkhe onek dukhu nango. Dara no khibui ang bai phaisidi. Oh my God. No, no, no. Ang amtwi samung rok khaya. Ani bwsai nugui tongkha hwnkhe ses. Ma, ni age bwswk ba? Ma, saboni age ani da swngwi tong, na ani amani da swngwi tong? Ma, tamni ma, ma hwnwi sa swi? Ani age, ang exact age saya do, jotono no amtwi oro ano je ani live o je ano swngnai rok, ang kebono ani direct age saya, norok wngko simi idea simi khaina di, ani age 25 ni simi 30, omoni kwcharo do, 30 bo par wngya kho, 25 ni tola bo ya, ani age 25 to 30. Okay, tabuk norok bujisidi. Paikha mane nwng buini wngkha. Acha. Bo nini age no se swngo bo. Abono ang sai rwkha Priyajit no. Haiya, hwnkhe bwntwi. Ani age 25 ni simi 30. Amswkno. 25 to 30. Ang bo job khaio bwle bachwi, ang bai phaisidi. Sorry, sorry. तौबा, तौबा। तौबा, तौबा। क्या बोला? धड़क धड़क मेरा दिल डोला। Twi bai ta thwng de, kongrai wngnai se. To tonkha nwng twi? Ari? Hwnkhe ang nono bad girl hwnsinai. Nwng bad girl da? Hwnkhe tondi dati twi. O ma, lumphuru da? Phataro watwi bai tongo. Ang nono tu tono number guti sanai do. Ang nono duita no number guti sanai do. Amo nanglak. Tamsa, tamsa. Oh, acha, cheraini, acha, acha. Ani cheraini tabuk 4 years. 4 years. How old are you? I am 4 years old. Okay, paikha nini kam, jao abhi. Tai tir phir rokno bat rwdi, thwngya twtwi thuro. Ani yak bo bro tir no imang rokno typing khai tongo, e ram. Ang nono duita no number guti sanai. Nwng bai ani chwrai kusu se bura bachwi. Nwng ba ani chwlai kusu se. Acha, kusu phano wngwi mano. Haya de ba. Kusu phano wngwi mano. Second round o live wngdi. Acha. Okay, baba. My name is Hasini de papa. No, no, okay ni sai jongkha gudung. Ta thwngdi sudu khwnai naidi, na de nang. Acha, mane, bai khe ang khwnanai, live phaida. Omo ani ama se. Okay, mama. Okay, okay. Okay, mama. Do, ungko thangdi. Omo dabai di, bag bising dabai di gudung. Which class, Babu? Gudung, in which class you are reading? I reading class nursery B. Are, frame mein aao. Sadi tabuk. I reading class nursery B. Okay. Done, mere. Done. Bukhuk nono sari kaham. I nono bo sari, acha, sari kaham. Tini ni topic tamo tubu phai? Topic tongkhe comment rwnai subida wngnai. Sini kono topic kwrwi, kono phano topic kwrwi. Je oro je ani wngkorok live o phainai rok je comment khaio, amono no chwng kok salaio. Ish. Amono no chwng kok salaio, amswkno. Kuno topic kwrwi sini. Sini amo topicless. Any topic o chwng kok sai mano. Ani ang yang twi no swi rwnai. Acha, acha. Engkhe nano comment khai rwdi. Tamo hwn. Naikha na, na da na. Okay, mama, so cute, baba. I, bo tabuk hi Don Bosco school o porwi tongo. Don Bosco school Kokrajhar oroni. Hwnkhe oroni onek pora rok kaham. Ang bo jotono mane tabuk ni simi no, tabuk class nursery ni simi no 1 to 100. Okay, 1 ni simi 100 jora number ma sinai, apore ungko 1 to 5 ni spelling, apore A to Z, missing letter, missing letters rok, naisidi tabuk ni simi no. Abo bo nursery class ni simi, pora onek kaham oroni. Mane Don Bosco school ni. Tamni swbaisa no? Ni amtwi se khaibo kobor. Hwnkhe nwng tamni swbai hwno? Ang samayo. Ani bachwi nwng, ani bachwi bwrwi da nai mano, bwrwi. Tabuk khe bo bwrwi se available kwrwi kha. Ani je dol rok, borok bo jotono kaijakjak mang. Ani je age ni bwrwi rok, haiya diba? Ani, ang bo tabuk kaijakjak hwnkhe ba ani dol rok bo kaijakjak no wngnai bwle. Aino kaisa kusu simi kaijakjak kwrwi, tai jotono kaijakjak mang, jotono kaijagwi paikha. Tamo hwnsinai. Chini bo tabuk wngwi thangkha ta, chini bo paikha, chini time, sikla jibon ses. Tirni topic tongo. Albert thik saka, tirni topic. Nini tune belai kaham, tei nwng naithogo. Ani tune sido saimaya kaham da hamya da, nwng saka hwnkhe okay manikha. Hambai. Ish. 3ta tamkha, 3ta, oh my God. Ang ihi 2ta o phaimani wngna. Almost 1 ghonta. Ang sama baiya. Buino bo swngdi. Aw. Albert, kaisa kuisu kaijakya o ano masa bagdi ta bai. Kaisa kuisu kaijakya o no. Oh, kaijakya o no da. Ma swngnai. Jotono kaijak baikha, emne le. Ani je age ni je ani dol rok, je kisa je kusu wngwi tongnai rok bo borok bo kaijak baikha. Tai tamo khainai bwrwi rok bisi mane wngkuk khai tongwi maya. Haiya diba, olo boys wngwi thangkha hwnkhe bwrwi rok wngko tongo. Norok le chwla rok, norok le anytime kaijagwi mano. Norokni omo kaisa plus point. Kintu chwng bwrwi rok hwnkhe mane time to time chwng ma cholinai haiya diba. A bagwi no bwrwi rok naidi bwswk ma khai. Mane nijini life o borok bwswk sacrifice ma khai. Nini mokol naithogo. Oma, ani aswk tei tarif khaikha o wngko Priyajit. Ang lachi tongkha tabuk, please, aswk, aswk ani tarif ta khaidi, please. Nini parani bwrwi nai. Ani parani bwrwi nango nwng. Ani parani bwrwi bo kwrwikha. Ani parani, para o le tabuk teibo wngko cherai cherai o se kharwi tongbaikha. Cherai cherai 18 bosor rok bo wngya kho. Amo rok se kukui rok kwlainai rok se borok se ani se swkang no kharwi thangbai, kaijak bai, bwsa bwtwi wngwi tongkha. Nono kubui kok bwrwi dati age thango. Abono. Ih, ta rwdi filter. Age bo thang, age tha da thang thangya do, kintu buma bupha rokni bagwi se, buma bupha rok sao, dati kaijak di, bisi boys wngwi tongma chaya, hwnkhe a bagwi no buma buphani kok khwnawi no ma kaijak ta. Ang hwnkhe nokni okra do, a bagwi mane ang khe onek kok khwnao ama babu songni. Borok je sao, sini kahamni bagwi no sao, kaham lama ni bagwi no, a bagwi no. Nwng puitu chaya khe mirror naidi. Okay, okay. Wngkha, ani aswk tarif ta khaidi, please, ang lachi sukha. O mayo bai chalak sao, waisa khe kaijak paikha, waisa khe ani dol masa musu tongkho kaijakya hinwi kola, nono tini nwng boroni. Ihi, mane ani parani hwnkhe kaijak baikha do, ani je dol, ani dol se masa musu kaijakya. Albert. Priyajit, sorry. Scorpio King, hello darling. Scorpio King, hello, hello, hi. Welcome to my live. E, kisi kisi amo tondi. Light bo phailiya. Rukuma gotong, rukuma gotong. Ram na na, Ram man bala mera. Rukuma gotong, rukuma gotong. Rukuma gotong. Ari, taro de. Nini husband belai kwpal kaham, nwng hai naithokno manwi. Acha, tophano chwng walai laio. Ai, baba. Walai laio onek. Hwnkhe tamo nwng last o khai bwrwi khai masa phano hwnba kola nono tini disum disum. Priyajit, omo ba tongnai no, omo ba tongnai ni abono. Hwnkhe guys, tinini live amsong tonsinai do. Ihi, onek chwng kok salaikha. Like, share, comment, subscribe for more video. Omo saya, amtwi saya. Omo ba live o se, wngko se sao. Video o video. Nukhung khanai no. Bye bye. Priyajit, nwng onek, mane nwng bai kok sai onek nwng polite, mane ekdom borok kaham hai ma tongo ang. Okay, hwnkhe tinini live no amswkno tonsinai, malaino. Bye bye. So cute. Malaino next live o naigana tini horo ang, naigana phai mankha hwnkhe phaino. Do, so norok bai kok sai onek aram nangkha. Ang daily no live phaikha hwnkhe daily no norok bai kok sai onek aram nango. Bahai khe ghonta ghonta wngwi thang sai maya. Nini mwnai bwrwi rok kwrwi da bachwi? Ani mwnai tongo kintu borok ready wngya kho tabuk kaijaknani. Ready wngya kho ani mwnai song. Ang khe borok hamya. Ihi Albert, nwng bo borok kaham no. Nwng bai le ang agini simi no kok sai tongo. Albert Debbarma bai le ani live je ang puila live phaimani simi no ang bono kok sai tongo. Priyajit hwnkhe le tini se phaio, hai doba, tini se phaio. Jotono kaham no. Oi friends, friends hadi, ang tabuk ihi live end khaina nai tongo. Okay, norok bai kok sai onek aram nangkha. Next time malai kha hwnkhe, mane live o taisa chwng. Ani kami Montfort ni se. Acha, Montfort. Oh, ish, kone. Acha, Khumlung Montfort. Acha, okay. Okay, hwnkhe malai no do next live o. Next live. Bye bye. So, tinini bagwi amsong tonsinai do, ang tabuk hin thunai. Dipor wngwi tongkha, ang daily no diporo rest nao. Rest naya hwnkhe ani body wngkungwi thango. Area thansa no abono, abono, abono. Okay. Okay, guys, hwnkhe malai no next live o do. Bye. Okay, so bye bye, bye bye. Like, share, comment, subscribe. Take care, everyone. Bye bye. Take care, everyone. Take care, life. Malai no next live o. Bye bye. Bye bye, bye bye. Tata, tata. Bye bye, bye bye.